Sanibonani bantwana benkosi. Yebo mfundisi. Yeah, hey, namhlanje ngibona singayanga ensontweni, ngithe ngibizele ngendlini, sizongenela endlini yami lapha. Ikubane ensontweni ngale kuyalungiswa, kuyapendwa lapha kudabudabuke khona, bayavala. Amen. Yeah. Bese sithi sesiyongena embhalweni wethu namhlanje. Umbhalo uthi nakani okwangaphezulu, ngoba okwaphansi emhlabeni kuyadlula. Amen. Ungangihleka namhlanje uthi ngilamazinyo angaphelele, kodwa awami ngizowathola aphelele ezulwini. Hallelujah. Yeah. Bese kusithi ungangihleka namhlanje ukuthi ngimnyama kanje, kodwa ngasezulwini sizobe sifana, simhlophe sonke. Amen. Yeah. Bese ngisithi ngicela bandla sibambaneni enkonzweni yethu lapha, kungabi labanye, sokunabanye oJudas Iscariot Hallelujah. abahamba bekhulukhuluma ngabantu. Amen. Kukhona abahamba noJesu isikhathi eside, kuze kuthi ekugcineni balahlwa ngoba basebethengisa uJesu. Amen. Hallelujah. OJudas Iscariot labo, masibabona nje bazochitha ibandla. Uyabona manje omunye nangu sesukuma, uya ngaphi? Uya ngaphi? Inkonzo kayikatshayisi, uyaphi? Umusa wazalwane. Amen. Ah, uyazi angiyizwisisi into le, angiyizwa kahle. Umahlalela lingambizi ngoJudas Iscariot. Umahlalela uright kakhulu lapho umahamba. Umahlalela ngimazi kahle mina. Umahlalela vele kazwani lamanyala. Into okuthiwa ngamanyala nje. Hayi.